ke Patharkhmah Youth Club and Social Welfare Organisation kumkadak ini Pdiang Sngewbha ya Sngewbha Thymmai kalau pelang ya kajeng ila kai sports na ki kena ki samla ya kabala pensenang ya kan di ka sports meet na do ka artarik matau benai akan di ka sports meet la pelang ya kajeng ila kai ki bafer makam juru ika Taiew ban Lehkmen ha ka wan pun kot ya kan di ka sports meet ande ka meet ki samla ki kena ha ka kendai tarik matau benai hak ba nongrai ba paunam ba wonjam soklat pen Sngewbha ba pennya ya kisamla hak tai sengi ya kan dijing rakhe ya kan ka Taiew lawan play dau MDC joka jirang ba Victor Rani tengkat ka jadan lang ro kina mat ka Western Divider ba Thakti kini kalau mencintak dan kecil Lehkmen dia kejongi mentau Snem kedat dan kecil Lehkmen dia kejongi mentau Snem agar tadi player Sngewbha dan yang lawan hampu hapeng hadin melayu dan play ke nang kiliang jam sukses berangkat bagi ni kita sana senang jaga senang bagi elit permanen dengan naik play ia pergi player soal penilaian menaik ke jingkrak pi ke macam agapor bagi play agapor Bangila jam syagasngi ke baar Snem arajar arpusau bat nga penparu ya kajing semua komen ke bakrau ba ki samla jong ke Patharkhmah Youth Club and Social Welfare Organisation kala kenmau yang ban khot menongkong san hak ni ke program ban play ya ni ke program ke ban Lehkmen baro si Taiew kublai sibon ya ki khon samla ngai ku play ru ya orang basnong jong nega snong rengkat bat ki executive member ngai ku play ru ya i guest of honor badai ru president jong Western Divider Darbar teman besan Inias Rani kamtam ngai ku play ya kitu ki khna ki have ki barit bela peni ya ka sab ko phong na ka tu ka mock drill jing shot jong ki ngai ku play ru baro ki nongkit kam jong ni ka seng samla jong Patharkhmah Youth Club and Social Welfare Organisation bat kumjuru ya ki nong yashim benta baro kani ka Taiew kajing Lehkmen Snem Thymmai jong pi ngai ku play ru ya ki longkme ki longpa ki bedon ha kani ka por ngaru ngashim ya kani ka lat ka kabu ban ai Snem Thymmai ke basuk ke bakmen ya pi baro iwe pa iwe kat bang ya don bakam juru kani ka Senong Patharkhmah